apetece, me concentro, doy un paseo hasta el mar. Me voy volando. La vida para mí en ese estado, la vida así no es digna. Tú estás ahí sentado, ¿no? A menos de 2 metros. Pues para mí, esos 2 metros es un viaje imposible. Ay. Este es Ramos San Pedro, ¿verdad? Tenía yo ganas de llevarlo, hombre.